on tõeliselt hea meel olla siin täna. Tänases selles sessioonis ma tahan rääkida lähedases suhtes püha vaimuga. Ja see on väga südamelähedane teema mulle. Sa võib-olla mõtled, mis see tähendab intiimsus püha vaimuga või lähedus püha vaimuga ja kuidas üldse koguduse rajamisega on seotud. Seetõttu ma tahan rääkida sellest veidi laiemalt. 1995. aastal mina ja mu abikaasa läksime Brasiiliasse Amazoni piirkonda ja me olime kaasas koguduse rajamise projektis. Ja 1995. aastast kuni 2015. aastani, 20 aastat, me alustasime ühes garaažis 15 inimesega ja ajaks, kui me lahkusime, oli rajatud sinna 70 erinevat kogudust. Ma isiklikult olin kaasas 14 koguduse rajamises ja siis ma olin nende 70 koguduse ülevaataja ja ma olin nagu selline regionaalne ülevaataja. Peale seda aega Brasiilias me tulime tagasi Kentuckisse ja see on see, kus ma sain oma doktorikraadi ja läbi kogu selle aja ma olin väga kaasatud pühavaimu teenistusse, palveteenistusse, seda, kuidas me kogeme pühavaimu oma eludes, tervenemised ja muud lood. Ma olin ka väga kaasas selle Asbury ärkamises. Kas te kuulsite sellest Asbury ärkamisest? Väga tore. Kas te vaatasite ka YouTube'i videosid ja üldse ülekandeid? Need YouTube'i videod, seal oli altar nagu eesosas. Ja inimesed tulid altarile nagu palvele. Nii et mul oli võimalus olla see mees, kes õpetas kõike neid palvemeeskonna liikmeid. Nii et seal oli kuskil 800 inimest, kes läbisid selle palvetreeningu. Ja ma homme räägin sellest, nii täna kui homme räägin sellest ka veidi lähemalt. Üks põhjus aga, miks ma tahan rääkida lähedusest püha vaimuga on see, et kui me mõtleme oma kogudustele, on need siis alles uued või vanad kogudused, inimesi tõmbab kogudusse tänu sellele, millised inimesed meie oleme, kui nad näevad, et siin on keegi, kes tuleb eluga toime läbi selle, et tal on lahendused oma probleemidele. Siis nad tahavad olla hoida sellise inimese ligi. See on tegelikult kogu tuum, kui uued inimesed näevad, et Jeesus Kristus, püha vaim, omab lahendusi eluprobleemidele, millega inimesed tegelevad, siis see on see, mis toob selle erinevuse sisse. Kõik prožektorid lavakohal või erinevad teenistused, need kaovad. Aga fakt on see, et kui keegi näeb, et ma tahan olla sellise inimese moodi, ta mõistab mu probleeme, ta kuuleb mind ja tal on lahendus nendele Jeesuse Kristuse läbi. See on see, mis tõmbab inimesi meie ja koguduse ligi. Ma tahan rääkida veidi, kuidas me töötame püha vaimuga. Osad asjad neist on John Wesleylt. Aga ma tahan rääkida ka ühest unikaalsest perspektiivist, kuidas püha vaim liigub me elus ja mis on mõned need väljakutsed. Osa neid väljakutseid me elus on nüüd seismised väljakutsed. Isegi inimesed, kes on 10-20-30 aastat on kristlased, kogevad ikka teatud teemasid ikka ja jälle ja seetõttu ma tahan käsitleda seda teemat. Rääkides pühast vaimust, me näeme, et püha vaim, me kanname teda enda sees, ta elab meis. Püha vaim on meie sees ja meid on kutsutud tegema koostööd püha vaimuga. Paljude meie jaoks üks viis, kuidas on lihtne sellele mõelda, kui me mõtleme Johannesele, Johannese evangeeliumis, peatükidest 13-17, siis Jeesus pidas seal oma viimase kõne ja ta rääkis seal oma jüngritega, rääkides neile koguduses, püha vaimu tulekust. Ja üks asi, mis ta ütles, on parem on see, et ma lähen ära, et püha vaim saaks tulla. Ja
Ja nii ta muudku nagu rääkis vaheldumisi jüngritega, pühavaimuga. See on see, mida teie teete, see on see, mida pühavaim teeb, see on see, mida pühavaim teeb ja teie teete. Me võime võtta seda nii, et Kristus kutsub meid ühte kohta, kus me saame teha koostööd pühavaimuga. Pühavaim ei ole meile keegi võõras ja jüngrid, kui nad kuulsid seda, siis nad mõissid seda sellisest vaatenurgast. See viis, kuidas pühavaim on ligi meile, on sama, nagu Kristus oli meile ligi. Nad said vestelda pühavaimuga, pidad võtta temaga leivamurdmist. Pühavaim, Jeesus oli lahkumas, aga pühavaim tuli ja oli tegelikult sama ehe, kui oli olnud Jeesuse füüsiline ligiolu. Pühavaim ei ole mingi aura, ta ei ole mingi vaim, mingi kummitus, ta ei ole ka mingi jõud, aga täiesti isikuline olend. Vanas testamentis me näeme ka osasid neid asju. Me teame, et sealt me näeme uues testamentis, kuidas pimedus tungis valgusesse. Pühavaimu vägi meis ületab kõik pimeduse jõud. Püha vaim meie sees ületab kõik pimeduse jõud ja see on oluline, sest sageli me mõtleme, et oi, ma pean vältima seda või toda. Kristus sageli taandatakse nagu asjade vältimisele, oi, oi, eemale sellest ja tollest asjast. Ja kohe kindlasti küsimus on ka pühaduses ja pühitsuses, see on oluline, pole kahtlustki. Aga samas see on ka üks punkt, kus pühavaimu vägi ja pühavaimu ligiolu on enam kui piisavad, et ületada ära pimedus nii teiste kui enda elus, ka meie enda elus. Nii et pühavaimu vägi ja see voolab nagu meie vahelises suhtes temaga. Nii et meelevald voolab läbi suhte, mitte läbi meetodi. Me ei pea töötama välja mingeid meetodeid. Me arvame, et meil on vaja mingid mudelid. Alles eelmine nädal ma olin Itaalias õpetamas ja jutlustamas. Ja üks pastor küsis ja siis mulle öeldi. Ja ma ütlesin, et sageli me tahame omada mingid mudelid, sest mudelid on lihtsam järgida kui suhet. Suhted nõuavad palju tööd ja panustamist. Üks Jumala õnnistusi on see, et ta on pannud meid kõiki perekondadesse. Meil on abikaasad või lapsed või vanemad, õed, vennad. Me oleme perekonnad ja perekonnad. Vahel kõige raskemad suhted, mis meil on, on meie pereliikmetega. Ja kui me nüüd oleks meil mingi mudel selleks, siis me perestruktuur läheks täitsa sassi. Mul on 4 last ja 1 abikaasa. See oli nali muide nüüd praegu, kui mul on 1 abikaasa, aga kõik mu 4 last, ma armastan neid, aga mul on iga ühega neist erinev suhe, on teatud asju, mida me jagame, aga iga ühega neist nagu tuleb erinevalt läheneda ja toimetada. Ma pean nüüd oma tütre kuuldes olema ettevaatlik, mis ma ütlen, aga kui me mõtleme, et suhted nõuavad tööd ja pingutust, siis me mõtleme, et see on mingi halb asi. Ei ole halb asi, pole üldse. Jumal kutsub meid, et me teeksime, näeksime vaevas suhete kallal. Seega, millest me räägime täna ja homme, on ka see, kuidas ehitada üles oma suhet Kristusega. Me õpime praktikas tundma ära isa töö ja tegevuse. Kui Jeesus ütles, ma teen ainult seda, mida ma näen isa tegevat, siis see tegelikult nõuab praktiseerimist. Nii et lähedus pühavaimuga, see loob võimaluse pühale vaimule tegutseda meie elus ja meie elu kaudu. Ja
Ma tahaks lühidalt rääkida John Wesleyst ja kuidas tema nagu rääkis pühavaimu töö ilmingutest, välistest ilmingutest. Kui te nüüd olete lugenud John Wesley seal mingit kirjutist, siis tal on üle 100 juhtumi, kus tal oli erinevaid imesid, tunnustähte ja asju. Teemonite väljaajamine, haigete tervendamine, pühavaimu kuulmine. Ja kui me näeme siin seda märki, see pärand, mille Wesley jättis, ongi võtta omaks pühavaimu töö, mitte ainult meie enda elus, aga ka teiste eludes. Nii et me räägime palju neil päevil, kuidas pühavaim tärkab ellu meie elus ja meie koguduselus, kuidas teha Jumalariigi tööd selliselt, et see mõjutab midagi. Ma tahaks rääkida hetkeks, kuidas Jumal valmistab meie südant, sest isegi meie, isegi kui osate meie jaoks, see valdkond, vahet pole, kas sa oled on kristlane 6 kuud, 6 aastat või 16 aastat, aga me tihti leiame ennast kohast, millest ma nüüd räägin. Ja me pidevalt peame tulema tagasi punkti, kus püha vaim saab valmistada ette meie südant teenimistööks, kristlikuks teenimistööks. Nii et võtame seda kui raamistiku lähedase suhte omamiseks püha vaimuga. Ja me räägime 3 aspektist meie enda elus. Ja nende eludes, keda me teenime, nüüd see on nagu, seal on häbi faktor, hirmu faktor ja viha faktor. Ja seal kõige lõpus häbi, hirm ja viha. Ja seal on 3 põhjust, miks me kasutame seda raamistikku. Esiteks me näeme piibli põhjal, et need on üks teisi. Üks on see, kuidas me reageerime patule. Esimese Moosese 2:25 on öeldud, et Aadam ja Eva olid koos ja nad olid alasti ja neil ei olnud häbi. See oli nende loomupärane olukord või seisund. Nad tundsid end täiesti vabalt, ei mingit häbi nende elus ega olemises. Aga kohe peagi me näeme, kuidas nende reageering peale patu tegemist. Algul need esimene reaktsioon oli katta ennast seal mingi puulehega. Nad tegid endale lehtedest riided. See on märk häbist. Hirm. Kui Jumal ütles neile, miks te peidate end minu eest? Te võite ise lugeda seda esimese Moosese 3. Peatükist. Jumal otsis Aadamat ja Eevat ja küsis, miks te end ära peitsite minu eest? Oi, aga me kartsime. Ja lõpuks me näeme, seal on süütunne. Seal on selge korraldus, ärge sööge elupuust, ärge sööge sealt puust. Ja siis nad esimese Moosese 3:6 murtsid seda seadust. Nii et nad kogesid häbi. Nii et nende reaktsioon patule oli nii häbi kui hirm. Ja see loob ka ühe nagu maailmapildi. Maailmapild räägib kultuuriruumist ja kuidas erinevad nagu kogukonnad eristavad seda, mis on õige või vale oma kultuuriruumis. Seda eristatakse selle põhjal, mis kas on häbiväärne, hirmutav või süüdistav. Ma ei tea, kas te räägite maailma vaadetest.
siin seminaris ikka räägitakse maailmavaadetest. Nii et maailmavaade tageli taandubki sellele, kuidas meie kultuuriruum reageerib, aga see on ka seotud psühholoogiaga. Asjad, mis on isiklikud, mis puudutavad nagu meie hingeelu ja emotsioone ja asju. See on tegelikult nagu erinevad isiksuse testid ja isiksuste analüüsid, psühoanalüüsid. Ja mis nad teevad on, et need jällegi tiirlevad häbi, hirmu ja viha ümber. Ja me näeme, kuidas need asjad, need sageli on kui meie reageeringud valedele sündmustele. Nüüd on olemas kahte sorti valesid asju, mille all me kannatame. Üks, mis sageli koguduses esile tuleb, on kõik see halb või vale, mida me teeme. Oi, ma olen pattu teinud. Ma olen häbi, nüüd on häbi, mul on häbi oma pattu pärast. Ma tunnen hirmu, et seda avastatakse. Ja ma tunnen süüdi oma pattu pärast. Me räägime sellest palju ja see on oluline. See on kõige võti. Aga mis ma tahan öelda ka on, et kui Kristus suri ristil meie pattude ees, siis ta ei surnud ainult minu pattude eest, mida mina tegin, aga ka nende pattude eest, mis on tehtud minu vastu. Pattude eest, mis on tehtud minu vastu. Eksimuste eest, mida ma olen, mille pärast ma olen elus kannatanud. Ja kui ma mõtlen sellele ja isegi vaatan selle saali peale siin, me kõik oleme kannatanud tänu erinevate inimeste tegevustele meie elus. Mõned asjad, mille pärast me oleme kannatanud. Ja ka meie koguduse inimesed on kannatanud. Küsimus üle, et nad ainult tunnistaks oma pattu. Aga nad peavad ka vaatama, mis on nende vastu tehtud ja nende eludes. Nii et las ma rääkida sellest veidi lähemalt. Kuna need patud ja need probleemid meie elus, need sageli panevad meid endas kahtlema, need panevad mõtlema, ma tean, mis on mu elus toimunud ja ma ei ole mitte keegi. Ma pole mitte keegi, et Jumal saaks üldse kasutada mind. Ma ei ole pädev, ma ei ole adekvaatne, ma ei ole piisav. Ja ma tahaks vaadata Matteuse 28. Te võite vaadata koos minuga Matteuse 28:17. Ja ma, tegelikult ma loon juba 16-20. Matteuse 28, 16-20. Need 11 jüngrid läksid aga Galileasse sinna mäele, kuhu Jeesus neid oli käskinud minna. Ja kui nad teda nägid, kummardasid nad teda. Mõned olid aga kahe vahel. Ja Jeesus astus nende juurde ja kõneles neile. Minule on antud meelevalt taevas ja maa peal. Minge siis tehke jüngriteks kõik rahvad, ristides neid isa ja poja ja pühavaimu nimesse ja õpetades neid pidama kõike, mida mina olen teil käskinud ja vaata, mina olen teiega iga päev kuni ajastu lõpuni. Lugedes seda kirja kohta, me loeme sageli vaid salme 19:20, et me peame minema välja ja tegema jüngreid. On nii. Aga vaadake, kui sügav mõte on siin pandud kirja. Ta ütles, nad salm 17, nad nägid Jeesust ja kummardasid teda. Mõned olid aga kahe vahel. Mõned olid kahe vahel. Kui sageli me enda elus, me oleme tunnud end samas kohas, kus me oleme kahe vahel, kus me kahtleme oma suhtes Jeesusega, kus me kahtleme, et Jeesusel on vägi muuta meie lugu,
kus me kahtleme, et Jumal saaks päästa meid hirmu või häbi või viha käest tänu ebaõiglusele, mida elus on kogetud. Ja me mõtleme endamisi, kas on üldse võimalik, et Jumal, Jeesus ja Pühavaim omavad üldse mingitki väge, et muuta minu lugu. Ja siis isegi kristlastena, jah, me oleme Jeesuse võtnud oma ellu vastu, jüngrid olid näinud, nad nägid teda, puudutasid teda, olid söönud temaga ja korraga nad ikka olid kahe vahel, ikka veel kahe vahel. Ja sama lugu on meiega tihti. Nad olid kogenud midagi erilist, mõned on kogenud püha vaimu ja samas isegi järgmine nädal me mõtleme, mul ei ole mitte midagi teha. Pole mingid varianti, et Jumal saaks mind kasutada. Ma pole väärt. Mu elu on olnud täiega metsas. Nii palju asju, mida me võiks nimetada. Aga need sellised asjad loovad probleeme meie elus. Aga Jumal tahab muuta meie lugu. Jumal tahab anda meile uue loo. Ja see lugu on, et meid ei defineeri meie mineviku eksimused, vaid meid defineerib meie suhe Jumala ja pühavaimuga. Amen. See on üks asi brasiiliaste puhul. Nemad ütlevad tihti aamen. Aamen. Nii et see on üks aameni koht praegu. Me sageli defineerime ennast oma mineviku põhjal. Me tuleme katkistest, peredest ja eludest või me oleme ise lahku läinud. Me oleme kogenud kuritarvitamist või häbistamist. Aga kõik need asjad, need ei defineeri meid. Mis defineerib meid, on Jeesus Kristus ja meie suhe temaga. Aga siin, mis me nüüd teeme, siin nüüd läheb nagu asi juba nipet-näpet asjade juurde. Me tegeleme siin tuumik asjadega, nagu ülioluliste asjadega. Sest sellest ainult ei piisa, et sa ütled neid asju välja. Aga me vajame teed, mis juhib meid sinna punkti. Nii et kui ma nüüd lähen siit edasi, siis me räägime sellest teest, kuidas liikuda eemale äbist ja hirmust ja vihast oma elus punkti, kus meil on pidev suhe pühavaimuga. Kus me jätame need asjad kõrval oma elus, et pühavaim saaks meid täita ja luua meile ruumi endale elus. Nii et selles, millelt arvata, ma ei ole keegi, ma pole väärt, et Jumal elaks ja toimetaks mu sees. Või et ma kunagi ei tunne, et Jumal tegutseks ja järelikult ta ei tegutse ka liigu mu elus. Või me arvame, et teised on võimelised tegema erinevaid asju, omavad väge või voolavad paremini pühas vaimus omad usku. Ja me alati vaatame kõigi teiste peale ja mõtleme, et nemad on need, kes tegutsevad ja mul ei ole seda, mis tarvis. Aga Jumal tahab murda kõik need valed mõtteviisid meie elust. Ta tahab tuua meid punkti, kus me võtame omaks püha vaimu, võtame omaks Jeesuse, ja omame temaga sellist tähenduslikas suhet, kus me toetume temale ja kõigele, mida tema on tegemas. Ja ma tahaks teha pausi siin ja rääkida milleski meie oma elude põhjal. Me vajame sellest meeleheidet Jumala järele. Me vajame meeleheidet Jumala järele, tolle nagu meeleheitlikult igatseda teda. Aga see on kuidagi väga raske meie jaoks. Sest enamus meie vajadused on täidetud. Me elame üsna mugavas nagu paigas ja kohal. Piiblis me näeme tihti, et inimesed janunesid Jumala järele. Nad kulutasid kogu oma raha, mis neil oli arstide peale, aga nad ei saanud mingit, ei leidnud lahendusi, nii et nad janunesid Jeesuse järele. Äspüri ärkamise ajal, mida ma nägin, seal olid õpilased, ja tuhanded inimesed, kes tulid üle Ameerika ja nad nagu janunesid Jumala järele. Nad mõtlesid, kõik, mida ma olen näinud ja kuulnud, ei ole tegelikult lahendanud mu probleeme ja ma vajan Jumalat. Ma vajan Jumalat ühel uuel moel, ma vajan kogeda teda ja kuulda teda.
rääkides osadest neist teemadest, me võime mõelda, et need on võibolla selle ajastu märk, et nagu ärevus, paljud inimesed kogevad ärevust, ärevus mõtleb tulevikule ja on nii haaratud sellest ja siis on nii mures ja pabines, mis kõik võib juhtuda. Depressioon on haaratud minevikust ja sellest, mis on minevikust toimunud. Mõeldes, minevikus on kõik see juhtunud, ma ei saa muutuda. Või me mõtleme üksildusele. Keegi ei mõista mu probleeme. Ja isegi sinna välja, et inimesed hakkavad kahjustama ennast ja põhjustavad enda ihule ise valu, kuni selleni välja, et võtavad isegi oma elu. Me arvame, et need on selle ajastu märgid. Need on asjad, millega me seisame silmitsi oma enda elus, aga ka teemad, mida me näeme oma kogudustes. Kui inimesed tulevad, kui me kutsume inimesi palvele, teenimistöösse ja et nad saaks meilt Jumala sõna, siis vahel nad tulevad füüsilise murega. Aga enamus aegadest nad tulevad hoopis nende teiste teemadega. Nad tulevad oma ärevuse, masenduse, enese lõikumiste või üksildusega. Ja me isegi võitleme ju nendega, pastorite ja juhtidena, kus iganes me oleme, me leiame end punktist, kus me sageli tunneme end üksildasena. Ma olen üksi, keegi ei mõista mind. Keegi ei mõista mind. Tead, mis? See on just see, kus pühavaim tahab kohtuda meiega. Just see, kus pühavaimul on vägi muuta meie elu ja meie lugu. Ja kui ma räägin meie elu ja loo muutmisest, siis ma räägin seda selles kontekstis. Osade meie jaoks. See on olnud mingi plaat, mis on kedranud me peas ikka ja jälle, kuni me nii kaua, kui me mäletame. Keegi ei kuule mind, keegi ei mõista mind. Või isegi, kui ma räägikski inimestele, mis tegelikult minus toimub, siis ma tunneks häbi. Ma tahan rääkida neist kolmest asjast. Häbi, hirm ja viha. Ja las ma alustada häbist. Aga enne seda veel. Kas see oleks hea koht, kus võtta väike paus või lähme praegu edasi veel? Las ma räägin neist kolmest asjast ja siis me teeme pausi ja siis me teeme rühma tööd veidi. Häbi, kui me mõtleme häbile, siis me võime mõelda, et see, kes ma olen, see pole piisav. See pole piisav. Me tunneme, et me oleme nagu võltsid, me oleme nagu mingid maskikandjad, pastorite ja juhtidena. Mõtled, et kui inimene tegelikult teaks, milline ma olen, siis ma ei meeldiks neile ja nad ei tahaks, et ma oleks nende ees. Kui inimesed vaid teaksid, et ma just tülitsesin oma abikaasaga või kui inimesed teaks, et ma olen lahutatud või kui inimesed teaks, et mind lapsena kuritarvitati, kui inimesed teaksid, et ma olen kannatanud alandust ja kõik need muud asjad. Me tunneme, et kui inimesed teaksid, et kui me tunneme, me arvame, me tunneme häbi, kui inimesed avastaks, mis tegelikult toimub, mis on me minevikus olnud. Või ka kristlasena, kui ma võibolla olen jätkanud mingi patu tegemist ja kui inimesed seda avastaks, siis see tooks tohutu häbi mulle kaela. Me tunneme häbi teatud läbikukkumiste pärast või kompromisside pärast elus või oma puuduste pärast. Võibolla me oleme maadelnud millegagi ja tundub, et me ei saa sellest võitu. Häbi ka mineviku kuritarvitamiste pärast, kas olgu see seksuaalne, verbaalne, kui me kasvasime üles ja me vanemad
muud kui ütlesid, sust ei saa kunagi asja. Sa oled igavene laiskvorst. Sa alati teed, kui põhjustad nii palju jamasid, kus iganes sa käid, alati on jama majas. Nii et sugune verbaalne kuritarvitamine ja kõik need lood ja ütlemised muud kui kajavad me kõrvus. Nii et need asjad võivad põhjustada häbime elus. Aga siis on hirm. Hirm võimu nagu puudumise või kaotamise üle. Me kardame, et midagi juhtub ja see väljub me kontrolli alt ja see põhjustab hirmu läbikukkumise ees. Ka, meil on ka hirm, et kui ma püüan teha midagi, kas Jumala riigis või pastorina või nõustamises, siis see lihtsalt lõpeb kehvasti. Kui ma püüan õpetada mingil teemal oma koguduses, siis inimesed ei võta seda vastu. Nii et meil on hirm. Kui ma õpetan oma lapsi ja püüan seal tegeleda teatud teemadega oma lapse elus, siis nad pahandavad ja ma jälle asi ei tule hästi välja. Nii meil on suge hirm pidevalt pereliikmete pärast, olukordade raha pärast, hirm üljatuse ees, et kui ma võtan selle riski ja teen midagi, siis inimesed lihtsalt hülgavad mu ja asjad lähevad nihu. Või hirm olla mitte piisav. Kui ma alustan mingi asjaga, seal pole mingid varianti, et ma suudan selle lõpuni viia. Nii et kõik see hirmud, kui ketrab melus, osade meie jaoks, me heidame õhtul magama ja see plaat mud kui ketrab me peas. Ja me kardame ja me kardame läbikukkumist, sest me juba ketrame läbikukkumist oma peas ja hülgamist. Kui me õhtul magame, ja me püüame uinuda, aga sa ei saa uinuda, sest kõik, millele sa mõtled, on see, et kui ma selle inimesega räägin, see läheb viltu. Kui ma püüan seda ühte asja teha, see ei lähe hästi. Ja me muud kui ketrame ise endale asju, mis toovad kaasa hirmu ja häbime ellu. Ja kolmas asi, millest ma räägida tahan, on viha. Viha. Me elus on sageli viha tänu ebaõiglastele asjadele, mis on meile tehtud. Võibolla lapsepõlves. Keegi tegi midagi ebaõiglast ja seda asja ei pandud korda. Tundub, et seda inimest ei võetud vastutusele tema valede tegude pärast. Võibolla mõni pereliige või sõber solvas meid ja see asi jäi lahendamata. Ja me kanname seda viha endaga. Ja igakord, kui me näeme seda inimest või mõtleme sellele olukorrale, siis see viha jälle tõuseb meie sees. Või võibolla me näeme, et me oleme küll sama adekvaatsed ja pädevad kui teised, aga tundub, et meid muud kui ignoreeritakse ja teised saavad võimalusi. Sükseid asju juhtub elus. Nii et me jõuame punkti, kus viha või häbi või hirm domineerivad me elude üle ja me oleme omadega puntras ja me laseme nendel lugudel defineerida end rohkem, kui et püha vaim on tulnud ja me võime omada elu ja seda ülirohkesti temas. Mis me nüüd teeme? Ma tahan teha nüüd väikse pausi. Me teeme siin pausi mõne minuti jagu. Ja ma tahan, et me moodustaks väiksed gruppid. Lihtsam on vist. Lihtsalt nende inimesega olla gruppis, kes räägivad ühte keelt. Leia, kes räägivad suga ühte keelt, 3-4 inimest, 3-4 pundid. Ja siis ma tahan, et te räägiks, me anname 5-10 minutit, et rääkida, millega sa kõige rohkem samastud, kas hirmu, häbi või vihaga. Milline neist on sinu jaoks kõige nagu ajakohasem? Nii et moodustage gruppid ja siis me saame arutada. Mina ei määra teid kuhugi gruppidesse, ise panete end kokku. Okay. Just wrapping up in your groups. We're going to go back to our groups
Mõne aja pärast me võtame jälle gruppidesse, aga hetkel nüüd lähme edasi. Kui paljud samastusid valdavalt häbiga? Kui palju teaks oli häbi nagu teema? Kuidas on hirmuga lood? Aga viha? Kui paljud on viha teema? Aitäh teile! Üks asi, mida ma tahan viha kohta öelda, et asja oleks selge. Kui me räägime vihast, siis sageli see puudutab sellist lahendamata viha, mis nii-öelda on kuidagi taustal melus ja see on see, mis muutub probleemiks. Räägides vihast, hirmust ja häbist, siis meil kristlastena ei ole üldse raske mõelda, kuidas need asjad rikuvad meie suhet Jumala ja Püha Vaimuga ja me ei saa kogeda Püha Vaimu täiust. Mina või mul vähemalt on olnud hetki, kus kuskil palve ajal, kui ma näen, inimesed tulevad ette palvele ja sa nende eest palvetatakse. Ja siis me mõtleme, ma ei lähe sinna ette, muu probleem pole üldse nii oluline või nii suur. Mu eest on juba nii palju palvetatud. Jumalat ei huvita enam minu mured. Mu probleem, nagu nii Jumal ei vasta mu palvetele, vaid ta vastab teiste palvetele. Ja see on tegelikult teema, samas need on teemad meie jaoks. Aga nüüd siin on see lugu sellega. Jeesus Kristus suri ristil, ta suri ühe korra kõigi meie pattude eest, aga ta suri ka ristil. Ristil, mis on koht, kuhu me saame minna tagasi ta juurde ja teha vahetuskaupa. Miks see on nii? Sest nii kaua, kui me oleme oma inimihus, saab olema probleeme, mille osas me peame alati pöörduma tagasi Jeesuse juurde ja paluma, et ma vajan su abi, et see asi saaks korraldatud. Vahet pole, oled sa 16 või 60, mina saan see aasta 60-aastaseks. Vana, muld vana, tean. Aga sa ikka nagu need mõtted tabavad sind. Ja vahel need lausa ründavad sind ja anna sulle rahu. Siin on nüüd nagu nende piiblisalmide nagu erinevad tõlked, nagu laiendatud piiblitõlkes. Ja ma tahan rääkida neist siis lähemalt. Ära muretse, Matteuse 6:25-34, me näeme, sa ei pea muretsema, ei täna, ei homme, ega ükskõik, mis asja osas, mis sind tabab. Jumala pilk on sinu peal, ta jälgib, hoolib ja korraldab asju sinu kasuks. Sa võid kohe kindlasti loota tema peale. Mõtle nüüd sellele. Kui palju kordi elus, isegi kristlastena, me oleme mõelnud. Ja Jumalat ei huvita. Ma ikka ei saa tegelikult Jumalale loota, et ta aitab mind sellega. See olen ise selle jama kokku keeranud. Vahel me nii arvame. Aga Jumal tahab sättida asjad nagu sinu kasuks. Matteuse 11:28-30. Tulge teie, kes te olete väsinud, kurnatud, ärevil ja masenduses. Mul on kõik, mida te vajate. Ma hingan elu teisse, värskendan teid ja näitan teile nii-öelda lootuskiirkesed pimedaid pilvi. Ja see naer ja rõõm, mis sust on puudu, ma aitan sul leida selle taas. Osade meie jaoks, me elust on naer puudu. Kui naer tuleb, see ajab meid närvi, sest meile tundub, et inimesed naeravad meie üle või meie probleemide üle. Ja see nagu tõmbab su pingesse. Või sul on tunne, et su elust on kogu rõõm röövitud.
aga Jumal tahab taastada selle hinge kerguse sulle. Ja siis Jumal on suurem. Jeesuste rõhuti ja alandati igal moel. Ja öeldi, et ei ole kellelgi muul mõju, kui ainult need, kes hoiavad tema ligi, sest et läbi oma risti ja ülestõusmise ta tegeles kaotusega. Kristus on suurem kui meie kaotused. Tema on alandanud neid kurjuse jõude, vaenlase jõude. Ja nüüd me teeme jälle nii. Ma võib-olla kaks inimest saavad mind aidata. Ma saadan meile ühed paperid ringi käima. Te saate paperi ja pastaka. As they're passing it out, I'm going to give a little testimony of my own life. Ja sellel ma tahan jagata tunnistuse oma enda elust. I suffered a lot. Mina olen oma elus palju kannatanud. Kannatanud lapsena, kogenud seksuaalset kuritarvitamist. Nii et isegi hiljem elus, kui saatan teab, mis on elu nõrgad kohad, siis ta toob need asjad meile meelde, et rünnata meid nende kaudu. Ta muudkui ründab meid nende kaudu. Kui sul on vaenlane ja meil on vaenlane, siis vaenlane ründab sinu nõrku kohti. Ta ründab seda nõrka kohta. Vahet pole minu jaoks. Minu jaoks oli üks teema ja ma mõtlesin sageli, ma pole väärt. Ma olengi selle ära teeninud, et nii läks. Ma olin ise valel ajal vales kohas. Ja siis me mõtleme neid halbu mõtteid, mis tegelikult on tingitud kellegi teise tegudest, aga me võtame selle süü nagu enda peale. Ja ma elasin väga palju aastaid sellise mõtte ja tundega. Ja isegi täna, see on see, kus saata ründab mind just nende osade peal, kus ma elus olen läbi kukkunud. Või kus ma olen olnud edukas, siis saata ründab mind ja ütleb, oh, sa pole seda ära teeninud. Sa pole küll nüüd väärt seda või toda. Sa teeltad täiesti väärtusetu kuju, sa pole üldse mingi tore inimenegi. Ja kui inimesed teaks tegelikult, mis toimub, siis nad mõtleks, kuule, kõrvaldage see vend ära siit. Nii et nüüd, kui te saate need pliiatsid ja paperid, ma tahan, et me teeks jälle ühe ülesande. Ja see on midagi, mida saate teha kas grupiviisiliselt või oma ette. Aga sinna paperi üle otsa. Oletame nüüd, et mul on see paper, telefon on praegu mu paper. Kirjutage sinna see oma võtmesõna, on see siis häbi, süütunne või hirm. Ja sinna alla too välja üks või kaks asja, mis sulle tulevad pähe, kui sa mõtled sellele, mille pärast sa häbi tunned, mille pärast sa hirmu tunned. See paper on ainult sinu jaoks. Sa ei pea seda kellelegi näitama ega jagama. Sa võid, kui sa tahad, aga see on su enda jaoks. Sest me hiljem palvetame mõne hetke pärast ja kasutame seda paperit osana sellest palvest. Nii et ma annan sulle mõne hetke, et mõelda sellele. Kirjuta üles, nii et siis sinna üles see võtmesõna, häbi, süütunne või hirm ja siis sinna alla paar asja, mille pärast sa tunned, kui tahad panna kolm. Ära rohkem kirjuta kui kolm asja, muidu läheb liiga pikaks see nimekiri. Üks teema või probleem, mis meil elus on, sageli, kui me jõuame nendesse punktidesse ja me teame, millal need on lahendatud või ei ole ja see põhjus, miks me teeme seda selliselt, on see,
Et see on see tee, mida mööda sa saad minna iga kord, kui sa koged häbi või hirmu või viha. Ja sa tunned, kuidas need asjad hakkavad domineerima su elus või võtavad võimust või sa oled öö läbi üleval. Nii et me tahame õpetada teile kahte erinevat asja. Need salmid, kuidas pöörata need palveks. Me palvetame Jumala sõna tagasi Jumalale endale. Just need samad asjad, mida me oleme paberile kirjutanud ja me saame palvetada häälega. Palvetada, kui me oleme oma ette Jumala ees. Vahel me oleme elus omadega puntras, me tunneme viha millegi pärast, mõne olukorra või millegi asja pärast ja mõtleme, Jumal ikka see asi jälle tõuseb meil üles. Ja me võime paluda ühe neist palvetest nende asjade üle ja panna selle teema sinna sisse. Näiteks kõige esimene. Ja ma kasutan nüüd näidet oma enda elust. Ma ei pea muretsema oma rahade pärast, issand. Ei täna, homme ega tulevikus. Sest Jumal, su silm on minu peal ja sa vaatad ja hoolid ja korraldad asju minu kasuks. Nüüd sinu jaoks see võib-olla pole raha, võib-olla see on midagi muud. Aga kui me pöörame Jumala sõna nagu palveks, siis see muutub väga võimsaks. Aga teine viis, kuidas ma tahan seda teha. Teil kõigil on ligipääs nendele slaididele. Teil on nagu hiljem ligipääs neile. Aga need muutuvad väga võimsaks. Nii et selle asemel, et elada selle alguhu, inge vaelane tahab meid suruda, me võime olla vabad ja me võime saada osa pühavaimu väest ja tööst. Aga teine asi on see, Kristus suri ristil just selle samal põhjusel, et me võiks vahetada need asjad, mis tulevad meie vastu. Ja mille vastu me need vahetame? Me vahetame need pühavaimu vilja vastu. Armastus, rõõm, rahu, kannatlikkus on kõik pühavaimu viljad. Nüüd see palve, mida te kohe kuulete, on üks võimas palve. Ja las ma jagada ühe väikse loo selle palve kohta. Asbury järkamise raames, millest juba juttu oli, mina koolitasin eestpalvetajad välja, kes siis teenisid palves. Ja nad kuulsid kõike seda sama, mida teie praegu. See õpetus oli osa tollest õpetusest. Ja siis me palvetasime ja tegime palves vahetuskaupa, andes Jumalale üle oma hirmu või häbi või viha. Ja me andsime selle nagu vahetasime pühavaimu vastu. Nädalaid hiljem, isegi kui juba ärkamine oli läbi, ma kuulasin ühte podcasti ja keegi rääkis seal Asbury ärkamisest ja ta ütles, Asbury ärkamine oli ärkamine, mis kandis pühavaimu vilja. Pühavaimu vilja. See inimene, keda intervjueeriti, ei teadnud, et 800 inimest olid palvetanud koolituse käigus ja pannud oma käsi tuhandete peale palve käigus. Kui Jumal eemaldab meist kõik, mis ei pea olema, siis ta tahab asendada selle oma vaimu viljaga. Kõik pühavaimu annid on tee vilja esile tulekuks, mida pühavaim tahab esile tuua või Jumal tahab tuua. Nii et ma õpetan teile ühe lihtsa palve, kuidas teha vahetuskaupa. Te võite teha seda just seal, kus te olete. Ma teen seda algul näidisena, nii et vaadake, kuulake mind, jälgige, mida ma teen. Ja me ütleme selles palves, püha vaim, ma toon sulle oma, mis iganes see siis on, kas oma viha selle ebaõigluse pärast, oma hirmu,
suhete ees , tähenduslikate suhete ees , oma häbi selle kuritarvitamise pärast minevikus . Sa lihtsalt nimetad ise , mis seal on . Issand , ma tulen su ette just praegu ja tahan vahetada selle asja , mis iganes see siis on . Ma tahan vahetada selle . Ma toon selle su ette Jeesuse nimel ja siis me liigutame oma kätega , me anname nagu oma kätega üle selle ja me teeme seda hetke pärast koos , hetke pärast teeme koos . Ja põhjus , miks me ka peame tegema neid liigutusi , see tuletab meile meelde , et Jumal on tegemas midagi . Liigutus ise otseselt ei muuda või tee midagi , aga see sümboliseerib Jumala väge ja siis ma ütlen , ma võtan sinult tagasi . Jeesuse Kristuse nimel . Ma võtan sult tagasi vaimuvilja , rahu , rõõmu , rahu , pika meele , headuse ja kõik need viljad , et see oleks üks vahetuskaup . Jeesuse nimel , aamen . Aamen . Nii et ma tahan kutsuda teid nüüd kaasa , just seal , kus sa oled . Me palume nüüd seda palvet koos . Valmis ? Sobib teile ? Brasiilias me viskame pöidla püsti , ütleme okei okay. . Väga hea . Nii et ma palvetan ja te saate korrata minu järel , mis iganes keeles te siis räägite . Kallis Issand Jeesus . Ma toon oma olukorra su ette . Ja ma toon selle praegu sinu risti alla . Ja sa võid tõsta oma käed Jumala poole . Ja ma võtan vastu sinult armastuse , rõõmu , rahu , kannatlikkuse ja kõik vaimuviljad , mis murravad selle probleemi , mida ma olen omanud ja saavad asendatud sinu vaimuviljadega . Jeesuse nimel . Aamen . Aamen . Aamen . Väga hea . Püha vaim on võimas , püha vaim on elav ja väga aktiivne ja ta tahab teha asju meie elus . Nii et tänaseks ma lõpetan täna varem , aga ma ütlen , kui te tahate tulla ja te tahate palvet , eestpalvet , mis iganes asja eest , meil on aega , et ka siin omada palveteenistus . Kas see sobib teile ? Kui sa tunned , ma vajaks rohkem palvet selle teise teema osas , mina ja Hanna ja mõned inimesed on veel siin ja me tahame palvetada su eest . nii et me paneme praegu ülistuse mängima taustaks , minu vasak pool siin , õigemini jah , siiali poolt vaadates , ei parem pool . Kui keegi saab inglise keelest aru , siis inglise keelt mõistvad inimesed lähevad sinna uksepoolsesse seina . Keskel on need , kes saavad aru nii inglise kui eesti keelest ja siin aknapoolsel , kes saavad aru eesti ja vene keelest . Eesti keeles ja iparoski . Eesti ja vene keel akna all . Eesti keeles and in English and in English , okei . So we'll just take some time for prayer and you can also just be where you are and remain aga te võite ka olla oma koha peal ja lihtsalt olla Jumalaga koos , lihtsalt iseseisvalt , kui te ei taha siia ette tulla . Aga tundke end vabalt . Need inimesed on siin , et armastada teid ja palvetada teie eest ja üks põhjusi , miks me tuleme ka palvele , on see , et vahel me oleme omadega jäänud puntrasse ja Jumal kasutab Kristuse ihu , et lihtsalt teenida meid ja aidata meid õigesse punkti .
Nii et tulge julgelt siia ette.